mayambu ahana maktada pantholu lamna ikok non na taram oksadi ekhone ngasisu miyam gida makta pur kalaksadi ekhona thajarak warida Einabu hero Oiradi tarama pansuba tangka ngasi gi tangka asidana wari sina kadi ba hairiba kadi udba habado mayam puna magna wari sitarga amu khangminrasi haujuk tabirasi ekhona pujarak warida Einabu hero Oiradi tarama pansuba tangka nganthoi kamna ikai nuksiyana magi nupati pakta se aibu halo nakutupena aibu halo aing sikhba matamda nangi pusisu ningtam lagani nungain hingdagadabane se aibu pena ba halo asumna kablaga nganthoi magi nupati pakta pendaba wa kaya amadi adum haje debakti kadimata thawasade nganthoi hena penkitriba mana hena thawa chaglibana Jimmy makoi anigi marida dipang na putholaga athibo hai kayam hairakpasina nganthoi hena thamoi kaiki nonga lagle adubu nganthoi gi yumban pusidi phirei nuaitaba kabla lenbegi pusiyema adum oibo horakle magi nupa dipak haina tanaba yade maki mama amati mapana dipak ta phana kan hai adubu dipak ti mana ningkhiba mana tawi khankiba thabaksing adum hongba leite yum pan ba haibase kaya de lukrabano leminari nupa mana nikshin bidraba mana thausa biraktaba matamda nupi mana karamna harauta yama leigani nokhena leigani nupa magi makhada magi mapunsi ase nungain hingba pamde sana nupa paisa phani ama leirabasu magi nupa na thausa dabada nganthoi ngasidi awabagi mathakta ningba kaibagi pirangna magi mapunsi ase adum lupsilaga leiba tarakki nongmagi sabkham kaire mayeng tare yumgi wadidi atopa lekai desu litokpa namtokpa ikaibana yamna wana khangki lekai masen oibanina makhoigi matai manauna khanaba saunaba kaya ama torbasu atopana khangdanaba atopana tadanaba hajuna nganthoina kanna honaba tarbasu yumthangnaba singni mina adum pau tarakkiba mathang pau taba habisidi soidrabane Jimmy gi luna tinaba mamanaba singnasu nganthoigi dipakka haina tanaba yadaba mukhui ani khanabagi pau kayadi makhoju tarame nongmadi mamanaba amana Jimmy ga thengnaba matamda mana wari khudimak sarame Jimmy nganthoise hanaga manadre sakhum yamna kaire nangbu nganthoig masakto amukta phabu udribara Jimmy ne khume aidi mukhurum da thoktabanina amukta phabu ude ado mabu kedorage kari toy hairibano mamanabdun hairi nganthoi ga dipakase tuna khanaba launaba kaya amadi adum toba male yumthangnaba singnasu mukhoi matai manawi khanaba launabagi wari kaya amadi adum tamne ekhoi ima khoi indamcha khoinasu wari sarakpada tabane nganthoi se khangde yumpan musu kuidre adubu magi sapham masidi yengbu yadre yamna mayeng tare wakhan nungaita leibra keno khangde Jimin hange adubu karigino dipakti yamna phabadaine aduga makhoigi imungsu owada palaitaba imungne karigino mana wakhan nungaitribana mana masa mayeng taribaduna mamanabduna haire ai namu karimata khangdabra dipakse hanaga manadre pakhang wari ngai matamdi thabaksu khara talamde aduga private school da oja hoduna yungni mateng kiyam su palame adubu hojikti nonghek nganbadagi mamanab ataiga punba jor sanaba aduga yu thapa kaya amadi adum torabane nangbu magi maramda kadimta khangdabra Jimmy ne khume aidi kaidigi khangdoino aisu thabak suba challe aduga aigisu hanaga dafum thokpa thabaksing adum toribasini mamanabdunum haire ado nang nongmutangdi ngathoido yengo magi sapham mase tasena ma yengbu yadrabane Jimmy ne khume as taleda kidobagi yengduno mabu yengbugi matam sangde ai isa phawba karamna hingadage karamna khongthang thanggadage khanbada yamna waraba kansida mamanabduna haire adu Jimmy nang lanandi khangano ai nongonda wa mata hange Jimmy ne khume kadi wano hangune mamanabduna makhatara nganthoi gana khoi enise pakhang sa oring ne matamda aron manushinabagi mari thamna kibra Jimmy ne khara sauna khume as ki wano nang haidubo adugu mana tai jada buado
ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯣ ꯃꯥꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯕꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯀꯥꯏꯅꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯅꯕꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯣ ꯄꯟꯁꯨ ꯄꯜꯂꯛꯀꯅꯣ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯦ ꯖꯤꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯟꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯈꯟꯅꯕ ꯂꯥꯎꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯜꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯄꯜꯂꯒ ꯗꯤꯄꯛꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯗ ꯉꯥꯡꯕ ꯆꯩꯕ ꯇꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯕꯅꯦ ꯅꯪ ꯂꯥꯟꯅꯗꯤ ꯂꯧꯒꯅꯣ ꯖꯤꯃꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯤꯄꯛ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯩꯒ ꯃꯥꯒ ꯈꯪꯅꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯨ ꯂꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯃꯔꯥꯟ ꯁꯤꯔꯒ ꯉꯥꯡꯕ ꯆꯩꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯄꯥꯝꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯗꯤꯄꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯨꯒꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯅꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯃꯥꯡꯉꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯒ ꯖꯤꯃꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯆꯠꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥ ꯗꯤꯄꯛꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯗ ꯉꯥꯡꯕ ꯆꯩꯕ ꯂꯥꯎꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯌꯨ ꯊꯛꯄ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯛꯄꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯣꯡꯅ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯆꯪꯂꯛꯄꯁꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯉꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯤꯄꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛꯁꯨ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯕꯗ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯉꯥꯡꯕ ꯆꯩꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯗꯤꯄꯛꯅ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯍꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯋꯥ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨ ꯖꯤꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯤꯃꯤꯒ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯒꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯔꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯇꯧꯅꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯐꯥꯎꯈꯤ ꯗꯤꯄꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯅꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯉꯥꯡꯉꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯆꯤꯟꯊꯤꯕ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯉꯥꯡꯉꯅꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯉꯣꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯏꯃꯧꯗ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯀꯟꯅ ꯑꯊꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯠꯂꯛꯑꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯗꯤꯄꯛꯅ ꯈꯨꯝꯃꯦ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯎꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯡꯒꯅꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯗꯤ ꯗꯤꯄꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯤꯄꯛꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯑꯦ ꯆꯪꯒꯤꯅꯣ ꯊꯣꯔꯛꯎ ꯂꯥꯎ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯦꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩꯅ ꯖꯤꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯄꯜꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕ ꯊꯣꯔꯛꯎ ꯂꯥꯎ ꯅꯪꯒ ꯖꯤꯃꯤꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯩ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯖꯤꯃꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯀꯞꯄ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯞꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤ ꯀꯥ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯅꯦꯝꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯉꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯁꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯊꯣꯡ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯅꯤ ꯀꯤꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯐꯥꯟ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯁꯤꯖꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯎꯔꯦ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯗꯤꯄꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯡꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯑꯦ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯇꯧꯒꯅꯣ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯇꯧꯒꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯊꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯈꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎꯅꯔꯤꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯂꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯝꯈꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯨ ꯀꯜꯂꯦ ꯗꯤꯄꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯊꯧꯋꯥ ꯁꯥꯗꯦ ꯃꯪꯒꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯗꯤꯄꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯀꯟꯅꯔꯦ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯗꯤꯄꯛꯇ ꯉꯥꯡꯂꯦ ꯆꯩꯔꯦ
Kadigino, Nakugi Mungasina, Handak Madak, Tony Canariba, Jumpan Squibinati, Kadobe Canaribano, Kadi Marambino, Pazanamutahayo, Canabalo Nabase, Lekai Kumi Oinabani, Minasu, Usitabani, Hana Dinangse, Ganya Mataramane, Adubu Hajikti, Yumtang Nabasin, Lekai Missing Busu, Kidimata Kandene, You Karatalabana, Ima Ipa, Kaka Indom Sase, Kidimata Kandre Heba, Nang Nangliba, Nangato de Bukudimo, Equilinatai, Equilinakange, Nang Haibu Waisingado, Mishik the Buangatene, Matung the day, Adiguari Panbayare, Nang Siare, Nangi Munda, Nanangam had an Pantoto of Basu, Yumtang the Basinda, Nambuar Pangamba, Lekai Miki Amale Habase, Nang Kawano, Kutaning de, Nangu Pisi, Masiti Nangmase Biare, Asumna, Yumtang the missing the Papa, the Putangalame, Mamana Sohide, Karam the Nango, Asiki Nangsi, Matungam the Chadabani, Magi to be the man orpa, Manu neighbor Kayamatobusina, Imose, Sakumjam the Kaidabani, Ibungo, Nung to Dingo Harbadi, Hingoro, Nang Babung Aiga, Nangi the Pisiga, the Kupun and Halamo, Asum the Pauba, Mamaduna Tawajak Padagi, Masana Padangangle, Deepak, Kadimata Kulumde, to Minasum Toki. Yumtung the Bagimo Manina, Antoine Kabliba, Magatawain White Bakaya Adabu, Timjili, Macoin Heidi, Pananungai Trabasu, Nang, Sibi Wakal can be at it. Natain now Urlaba, Yumpalapa Habasidi, Kanabas Honabase, Masana Tabane, Parabasu Patrabasu Nangse, Mama Hab the Urgadabane, Nang no Wakanwai Tribun Hadan, Kadikumasiva Tarabadi, Nangin the book the Yoriba, Bigliba Langado, Ado Harbigi Pap, Nang Puga the Ribane, Aduna, Adugum Wakalado, Kangano, Dipakse, a Kunas Waris Hage, Aduga, Pazana Gantana Batia Badagi, Yaganida, Nahalwaidi, Yamna Gantaramani, Asum Ocean the Ramasuto the Bani, Kapkano, Tose, Asum Haduna, Mantuigua Kanunga Naba, Yumtung of a missing Aduna Teme, Numitusu, Adam Hoki, Numituna Hoki Badagi, Yumtung of a Lekagi Mishina, Masi Pambada, Wadiki Kanabaraki, Monaha Amanamu, Dipaki Mishanlaga, Asum Haraki, Diponis Horibase, Aikiwakaladi, Manung the Wadiamadi, let him go to Bamale. Dipona Lodi in a piece, Matam Amada, Jimino Kuram Hadanasu, Paute, Jimmy Makoenise, or nobody carries labor male. Adugi, Diponis Habo Male, Amanam Haide, Adubuke the Hage, Pakanasa or Nagi, Poko Quinabane, Adubu Yumpal Bakana Sidabu, Pakansaki or Ibupan Biabra, Dipoxe, Saini Ribane, Pazana Purga Pagadabane, Amanam Haide, Adu Batarabasu, Maginupini, Pakasaribane, Kaman Jabor Munida, Amanam Haide, Pakapa Kaman Boerbasu, Manatol Buse, Yadi Hadibasine, Moko and Nicoinaba, Commuting Matam Dabu, Maginupise, Kadi Tori, Kadi Arumatabto Habado, Manamatamuda, Pazanic in the Yata Braba, Yumpala Matunda, Nupibu, Kontan Kudishanaba, Urpane Bakaya Matobadi, Kanana Kamungamani, Matoise, Machine Simu Yumpalabada, Natai Jadab Oktabatabu, Karimata Tobanate, a Kosukangi, Jum digging hack the power, took Jabasanganate, Maginubana, Tulu Urpane Batoba the Guinea, Lupima Sasina, Sakum Kaidiba, Mayam Nataribase. Depakshe, Agin the Paco Adam Labadi, Kangatabane, Tokshuto the Batabakta, Asumna Maran Siba, Nang Sabakam Torlabadi, Aidi, Hector Nagadabane, Asimator Kadabane, Aduga Mani Yunalakumatam the Su, Sakpiga the Banate, Pijabatarab Su, Borok Bela Belega, Adum Pijagadabane, Matamatu the Mase, I cannot have the Kangatabane, Mantoitanabo Nangwagi, Bangjabagi, Tona living on the Bane, Punamushigi Matagda, Zimi Hariban Pasisu, Pakang Masane, Aduga Masisu, Lekai the Lady Bane, Ziminikari Mapau Tarabadi, Tatu Sigmaramda, Ziminikari Pagane, Aduga Makogi Yumi Mishimasu, Kadi Kangane, Ase, Karimata Kandabaneba, Dipak Haribang Albase, Amana Mahide, Dipak the Loinamo, Hekatana Biare, Todana Tabakshe, Hekato Harakabanate, Dipak Nangaliba, Maginu Pidanga to the Said Base, Zimigi Maramda, Akamakara money, Adugi Hybrid money, a queen at Sigmaramda, Pangai the Hinabiare, Amaduna Macomle, Pangai the Hibanate, as you can't as you pout Arabane, Zimigi Mamana Amaga, I go at his Harabane,
ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯪꯂꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯁꯦ ꯖꯤꯃꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯤꯄꯛꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯔꯟ ꯃꯊꯨꯝ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯃꯛ ꯌꯥꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯃꯔꯥꯏ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩ ꯗꯤꯄꯛꯁꯨ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯀꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯖꯤꯃꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕ ꯗꯤꯄꯛꯇ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕꯗ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯪꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯅꯔꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯕꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯨꯡ ꯀꯣꯟꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯥ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯟꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯐꯔꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯅꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯁꯦꯟꯗ ꯃꯆꯤ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯗꯤꯄꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯤꯃꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯅꯕꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯖꯤꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯖꯤꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯀꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯤꯕ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯦꯟꯈꯤꯕ ꯖꯤꯃꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯨ ꯄꯜꯂꯒ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯈꯟꯅꯕ ꯂꯧꯅꯕ ꯆꯩꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯖꯤꯃꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯐꯔꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯑꯃꯠꯇꯗꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯈꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯄꯜꯂꯒ ꯑꯣꯛꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯅꯕꯁꯤꯅ ꯖꯤꯃꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯦ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯖꯤꯃꯤꯗ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯛꯄ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯅꯦ ꯃꯅꯣꯝꯆꯥ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯖꯤꯃꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯪꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯤꯃꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅꯕꯨꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯈꯨꯝꯃꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯈꯪꯅꯔꯝꯕꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯇꯅꯤ ꯗꯤꯄꯛꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯖꯤꯃꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯤꯃꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯦ ꯗꯤꯄꯛ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯉꯥꯡꯒꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯗꯤꯄꯛꯄꯨ ꯐꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯖꯤꯃꯤꯅ ꯆꯞꯂꯨꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯤꯃꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯗꯤꯄꯛꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯥꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯖꯤꯃꯤꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯗꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯂꯧꯍꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯔꯤꯡ ꯆꯠꯄꯗ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯇꯦ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯖꯤꯃꯤ ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯤꯅꯤꯠ 5ꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯑꯦ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯗꯤ ꯖꯤꯃꯤꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯁꯨ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯝꯕꯔ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯍꯜꯂꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯕ ꯐꯣꯟ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯄꯒ ꯉꯥꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯖꯤꯃꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯖꯤꯃꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯦ ꯍꯜꯂꯣ ꯑꯩꯅꯤ ꯖꯤꯃꯤꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯖꯤꯃꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯗ ꯍꯤꯡꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯠꯂꯤꯕ ꯆꯔꯛ ꯆꯍꯤꯡꯅꯍꯜꯂꯤꯕ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯛꯄ ꯈꯪꯅꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯈꯤꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯁꯦꯟꯅꯧ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯕꯅꯦ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯅꯔꯨꯕ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯈꯪꯅꯔꯨꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯔꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯠꯄ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯅꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯂꯥꯏꯔꯕꯕꯨ ꯇꯨꯀꯠꯆꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯨꯔꯥ ꯗꯂꯥꯟꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯕ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯩ ꯑꯩꯈꯣই ꯃꯁꯦꯟ ꯋꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯤꯡꯖꯒꯦ ꯂꯥꯏꯔꯕꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕꯒꯁꯦ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯦꯠꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯤꯡꯉꯣ ꯑꯩꯁꯨ
ngasi hing manung asida nupi chelagani nang egi warise amuktangdi thuchin biro ke dobage ai nangwanda khurum harabsu khurum jage ai thamlage asumna hairam laga Jimmy wakan yam nungaitana phone thamki ngan thoisu Jimmy na phone thamki bada wamata haibadi ngamde tumina sum laiki mayam ba roibada amukana khurum jari